Selamat pagi teman-teman, nama saya Kristal, saya Angel, saya Andre. Kami dari Sekolah Kristen Tritunggal akan melakukan percobaan gelombang bunyi. Mari kita lihat percobaannya. Percobaan pertama ini kami akan mengukur desibel berdasarkan jarak. Jadi bisa dilihat sendiri mengapa demikian, karena menurut efek Doppler ketika frekuensi semakin kecil maka desibel pun semakin kecil. Nah, ketika kita semakin jauh dari sumber bunyi, frekuensi semakin kecil. Jadi seperti menurut efek Doppler, ketika frekuensi semakin kecil maka bunyi pun semakin lemah.